Сонымен тамашалаймыз дәрігерлердің махаббаты. Жан басаға жүзік бриллиантпен қапталған. Жан ол қымбат қой, қайдан алдың? Оны басы мен мұрты істеймін ғой. Сонымен тамашалаймыз бірінші курс студенттерінің алғашқы танысы. Мен бірінші курс стоматологияда оқимын, бізде сабақтар күшті өтуде. Мен бірінші курс педагогикада оянда оқимын, бізде сабақтар өте жоғары деңгейде өтуде. Біздің стоматологияда аппараттар су жаңа. Бізде ТФП-да оянда. Көреміз тас дәуіріндегі программист. Рахат, ә? Жұмыс жоқ. Сонымен тамашалаймыз, ондайда болады екен. Жедел жәрдем көлігі өз уақытынан бұрын келсе. Ей, жина жинаға үлгермей қалдың. Ей, не болды, жинап үлгермей қалдың мәне. Рахмет. Жігіттер, сендерге айтарым бар еді. Осы біздің планыма блогер қыздар бар ғой. Өздеріне самолет, махта, жет сұрайтшы. Өй, жеттің жеті өмір етінің кім оның лайф қыздар отқан жоқ па? Инабатты, ибалы, ақылына көрік сай, я дұрыс па? Жоқ. Бұлар мен түсінбейді екен ғой. Сөз соңында өмір екі нәрседен тұрады. Ақ пен қара, Ғанды медицина университеті медиа арамызда. Рахмет. Бас болмас, дос, бас болмас. Алла пішкен тамақ, бас болмас. Амин. Арамын бас, бізге бас болмас. Ау!